أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Баркалла киназего тӀаде щвараб хирияб мавлидалъул моцӀ. Жинда жанив халкъул гӀалам жиндие гӀоло бижарав МухӀаммад авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьавурав, жиндалъун тӀолго халкъалда Аллагьги гурхӀарав жив гьавиялдалъун, цинги куфруялъул зулматалдасан, гьединго ширкалъул зулматалдасан Аллагьасул, цинги исламалъул диналъул нуралде халкъ жив гьавиялдалъун Аллагьас рехарав. Гьев хирияв авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьавураб моцӀ буго нилъеда тӀаде бачӀун, гьеб моцӀ кӀодо гьабизеги, гьеб моцӀалъ жанив аварагасул сиярал, шамаилал цӀализе, цӀалараб жо жиндирго милкалда гъоркь ругел чагӀазда бицине, киназего тавфикъ-гьунар кьеги, гьеб къагӀидаялда моцӀ лъугӀизегӀан бачине. 531 абилеб соналъул, пилалъул соналъ, гьаб РабигӀул-аввал моцӀалъул 12 абилалъин абулеб буго, итни-къоялъ гьаб ракьалда тӀад гӀажаибаб иш лъугьана. Гьавуна халкъго жиндие гӀоло бижарав Мустафа МухӀаммад авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, жив гьавиялдалъун мажусазул азарго соналъ свинчӀеб цӀаги сона, гьединго дов Кисра абурав ханасул 14 шурфаги биххун бортун ана. Доб Ясрибил абун абулаан цебе Мадина шагьаралда. Ясрибалда лъималгун васандила вукӀанила живила бицунеб буго ХӀассан ибн Сабитица. КигӀан лъимерлъиялда вугев чи вугонаниги, лъугьа-бахъунеб жо бичӀчӀулевлъунги вукӀанила жив. ВачӀун, жиндирго цо крепосталда тӀадеги вахун, цо ягьудияс ахӀанила: «Я маъшарал ягьуд, я жугьутӀазул къукъайила», абун ахӀиги бан, дандеги ракӀарун, гъос абунила гъол жидерго ягьудияздехун: «Загьара нажму АхӀмада», – ил абун. АхӀмадил моцӀ загьирлъун бугин. Ай, нахъзаманалъул авараг гьавиялъула моцӀ загьирлъанин абун ахӀи банил гьев чияс. Цинги гӀемерал гӀажаибал лъугьана, зодоре рахунел рукӀарал жинал цӀваби речӀун, цӀа речӀун нахъе хъамуна. Цинги гӀемерал баркатал ракьалда тӀад загьирлъана. Цинги ширкалъул зулматалдасан диналде, иманалде халкъги жиндалъун бачана. Гъоб авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьави гьеб букӀана бищунго бигьаяб лъимер гьабиялъул, бищунго бигьаяб лъимер гьаби. Гьединго абулеб буго, бищунго баракатаб лъимер гьаби букӀана гьеб. Аминатица бицунеб буго, дов гьавураб сордоялъ жинда зодобе бахун нур бихьанила, гьеб нуралда жанисан Шамалъул хъулбиги рихьанила жиндайил абун. Гьев МухӀаммад гьавураб сордоялъ, гӀалайгьиссалату вассалам, гьесул кӀудияв эмен гъоб рохел бицине чиги вачӀун гӀедегӀанила МухӀаммад вихьизе, гьабураб лъимер кодобеги бачун, махӀги сунтӀун, убачги гьабун, гьевги вачун гӀедегӀана кӀудияв эмен ГӀабдулмутӀалиб, ургьивго вукӀаго жиндир эмен хварав васги вачун, КагӀба-рукъалде тӀаваф гьабизе. ЦӀияб гьабураб лъимералдалъун тӀавафги гьабун, КагӀба-рукъалде жанивеги вачун, цинги гӀемераб гьара-цӀалиги гьабун, гьеб бакӀалдасан гьев вас эбелалъухъе нахъвуссинавизе тӀадвуссана ГӀабдулмутӀалиб. Нахъвуссун эбелалъухъе кодове кьолаго, гьесги ахӀана: «إني سميته محمدا». Дица гьесда цӀар тана МухӀаммад абун ахӀана кӀудияв инсуца. Гьедин кутакалда жиндихъе вас тӀадвуссун вачӀиндал йохана Аминатги, гьеб рохел букӀана кодакалда кӀудияб рохел, жиндалъун, гӀалайгьиссалату вассалам, авараг, цинги жиндир гӀумруялъул байбихьи аварагасги гьабураб, гьеб бакӀалдаса хадуб, цинги цо определённый заманалъ эбелалъ хахизеги гьавун, хадуб байбихьана гьев МухӀаммад хахизавизе, гӀадан ялагьизе. ГӀарабазул гӀадат букӀанила цебе, доб къватӀисан, цинги рикӀкӀадасан, колодасан рачӀарал руччабазухъе лъимал хахизе кьолел, магӀарде тӀаде доб колоде рикӀкӀаде лъимал хахизе ритӀидал, лъимер къуватаблъунги, гӀакълу цӀикӀкӀараблъунги, бажари бугевлъунги лъугьунин абураб гӀадат букӀанила гӀарабазда гьоркьоб тӀибитӀараб гъоб заманаялъ. Цинги битӀун гьеле гьеб заманалда Бану СагӀд ибн Бакр абулеб тухумалдасан гӀемерал руччаби рачӀанила Маккаялде хахизе лъимал тӀалаб гьабун, гьезда гьоркьов йикӀанила ХӀалимату ас-СагӀдия. ХӀалиматги гьел руччабазда гьоркьой, ХӀалиматица абулеб буго, жий йикӀанила бищун хӀалакъай, бищунго цинги ресукъай, мискинай гӀадан. Маккаялъул ракьалдеги щун хахизе лъимал ралагьулаго, цониги гьел руччабазда гьоркьоб цониги гӀадан хутӀичӀила МухӀаммадихъе щвечӀей, гӀалайгьиссалату вассалам, бесдал вугинги абун, гьев МухӀаммадидаса киназго отказги гьабунила. ТӀаджуялъе ХӀалиматицаги живго тун вукӀанин, жидего щолеб цинги гӀарацалъухъ бугедалха гъол хахизе рачунел лъимал, бечедал чагӀазул лъимал рокьун, киназго МухӀаммад вачинчӀого живго танила, гьав бесдаласасан нилъее пайда гьечӀил абун. Ургьив вуго эменги хун хутӀарав бесдал вукӀиналъе гӀоло. Гьанже ХӀалиматица абулеб буго, заманго балелде жинда цадахъ рукӀаралщинал руччабазе хахизе бачине лъималги щун, жий хутӀанила лъимер щвечӀого, хӀалакъай цинги ресукъай гӀадан жийги йихьун, лъицаниги лъимер жиндихъеги кьечӀила. Цинги гъол жиндир цадахъ вукӀарав бетӀергьанчиясда абунила жинца, валлагьи, гьал жинда цадахъ ругел руччабазухъе тӀад юссинарил жий, хахизе лъимерги бачичӀогойил абун. Алъул жиндиргоги букӀуна цадахъ каранда бугеб лъимер, каранда рахьги гьечӀого, бакъиялъул кутакалъ, цониги сордоялъ кьижичӀого, щибаб сордоялъ рогьизегӀан лъимерги гӀодун, макьу гьазиеги толарого, гьединаб хӀалалда рукӀуна ХӀалиматги гьелъул бетӀергьанчиги. ХӀалакъаб хӀамаги букӀун цадахъ, рахьго гьечӀеб гӀиялъ цӀел жоги букӀун цадахъ, щибниги ресги гьечӀого, цинги алъул хъаркӀаслъиги бихьун, лъимерги алъие щвечӀого, гьоркьо хутӀулай. Гьанже гьедизеги гьедун алъ абула бетӀергьанчиясде, жий нахъ юссинин, гьадаб бесдал лъимер бачине, лъимер бачичӀого жий гьал гьалмагълъиялъухъе тӀад юссунарин абун. Цинги росас абунила жинда, бицунеб буго ХӀалиматица, аха мун гьеб лъимер бачине, Аллагьас нилъее гьеб лъимералъулъ баракалъизе бегьулелъулила абунила жинда бетӀергьанчияс. Цинги тӀадги йосун, МухӀаммадихъеги щун, гӀалайгьиссалату вассалам, МухӀаммадил эбелалъухъа Аминатихъа лъимерги бачун, кодобе лъимер ккураб лахӀзаталъ жиндир керен рахьдал цӀунила абулеб буго ХӀалиматица. Цинги цӀакъ берцинго керенги къабул гьабунила МухӀаммадица, цин кинниги цо керен гуронани кӀиабилеб керен гьес къабул гьабичӀо, дов рахьдал вацасе танила. Рахьги гьечӀого бакъуца гӀодулеб, кьижулареб, гьазиеги макьу толареб букӀараб лъимер, дов лъимералъеги рахь щванила, долъиеги кӀиабилеб керенги кьун, кӀиябго лъимер гьеб сордоялъ рогьизегӀан кьижанил бицунеб буго ХӀалиматица. Цинги радал тӀаде рахъиндал, бетӀергьанчиго цадахъ жал тӀад росанила жидедаго цадахъ рукӀараб доб къапилаялъухъе, тӀадги росун, доб бакӀалда щведал, балагьидал доб цадахъ букӀараб бечӀулеб гӀиялъа жо, цӀел жо, долъулги гъвари рахьдал цӀун батанила. КвентӀехалъе кигӀанги бечӀчӀанагӀан къватӀибе бачӀунеб лъугӀел гьечӀеб рахь гъолдаги батанила. Гьанже тӀад росун, къайи-цӀаги бакӀарун нуха рахъараб мехалъ, гьанире Маккаялде рачӀунаго бищун нахъа хутӀун багъаризабизе кӀоларого букӀараб, цадахъ букӀараб хӀалакъаб хӀама цебе-цебе кӀанцӀун гурого чӀечӀого цадахъ рукӀарал руччабаз абунила, жинда доб Маккаялда унаго дуда цадахъ букӀараб хӀама кибейилараб. Жинца абулеб букӀанила, валлагьи, гьаб добго хӀама бугин. Цинги руччабаз абунила, лъаларилаха цӀакъ кӀудияб цо шаъну бугин гьеб хӀамаялъулилан. Амма хӀакъикъаталда хӀамаялъулги, цинги цогидаб жоялъ сундулниги бугечӀо шаъну, цохӀо халкъал гӀаламго жиндие гӀоло бижарав МухӀаммад аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, букӀана кӀудияб шаъну. Гьанже гьеб бакӀалдасан кир рещтӀананиги, рещтӀарабщинаб бакӀалда баркаталъул цӀолаанила, рокъоре тӀад руссунаго гьазул сапар лъугӀизегӀан. Цинги рокъоре тӀад руссиндал гьазул рукъ баркаталъул цӀунила МухӀаммадил баракаталъ, гӀалайгьиссалату вассалам, къватӀир гъурал гӀиялги боцӀиги, чахьалги цӀун, рахьдал гъариги цӀун рачӀунаанила тӀад руссун, амма росуялъулго цогидал гӀадамаз къватӀир гъураб боцӀи дозул квенги щочӀого, ракъуца холаго рачӀунаанила рокъоре рахьги гьечӀого. Гьанже дол росуцояз жидерго гъол лагъзадеридаги лъималазеги абулаанила, ХӀалиматица гъолеб бакӀалде гъейила боцӀи, гьезул боцӀи цӀакъ гӀорцӀун бачӀунеб бугила рокъобе. КигӀан гьаз гъураб бакӀалде боцӀи гъунаниги, дозул боцӀи бакъун бачӀунаанила, ХӀалиматил боцӀи гӀорцӀун, чахьалги цӀун, рахьдал гъарабиги цӀун рачӀунаанила рокъоре. Гьеле гьеб хӀалалда кутакалда баракатаб магӀишат-яшавги лъугьун, кӀиго сон тӀубанила. 2 соналъул срок букӀун буго гъозул лъимер хахизабиялъул срок. Гьеб 2 сон тӀубайдал, лъимер тӀадбуссинабизе заман щведал, бицунеб буго, ХӀалиматица жианила, кигӀан бокьичӀонаниги гъов лъимерги бачун Маккаялде Аминатихъе. Аминатида аскӀов гӀодовги чӀун жинца абунила, жий хӀинкъулила гьав МухӀаммадила, гьаб Маккаялда ругел батӀи-батӀиял унтаби гьасде рахинин, бегьулеб батани жегиги жинда цадахъ щайила толареб цо дагьаги заманаялъил абун. Аминат эбел мукӀурлъичӀила, разилъичӀила. КигӀан разилъичӀонаниги, тӀадчӀи гьабун, безер гьабун, жинца ахиркъадги мукӀур гьаюнила Аминат, цо дагьаб мехалъги МухӀаммад жиндихъ тезе. Гьейги мукӀур гьаюн, йохуца холаго жий тӀадвиссанила МухӀаммадги вачун, жиндирго росулъейилан бицунеб буго ХӀалиматица. Гьанже гьеб къагӀидаялда росулъеги щун, гъобго баракаталда магӀишат-яшавалда рукӀаго, цо къоялъ гъоб рахьдал вацгун цадахъ васандилев вукӀарав МухӀаммадида тӀаде вачӀуна хъахӀаб ретӀелги ретӀарав кӀиго чи. Цинги дов кӀиявго чияс кквезеги ккун, гӀодовги лъун, асул чехьги рагьун, ракӀалде тӀадеги раккун, ракӀги къватӀибе босун, цо тӀасдалда жанибе замзамалъул лъималъ чурула МухӀаммадил ракӀ. Чуризеги чурун, цо чӀегӀераб тӀанкӀи нахъе гьабун, бацӀцӀа-бакъадги гьабун букӀаралъуги лъола. Гьеб кинабго жо бихьула, асул рахьдал вацасда бихьула. Цинги гъов жоялдаса хӀинкъун эбелалъухъ векерула гъов, МухӀаммад чӀвалев вугин абун бицине. Цинги йиххун ХӀалимат екерула васасухъе, гъой щведал кинабго жо тӀубан, кьерги тӀун МухӀаммад ватидал, цинги щиб ккараб-тарабги цӀех-рехги гьабун, хӀинкъула ХӀалимат, балагьилха, гьанже гьав вас жинца тӀадеги восун вукӀун, жеги тӀаде срок кицӀан гьаниги вачун, цо щиб букӀаниги кӀудияб жо ккезе гурин гьасие, зарал бугеб жо ккезе гурин абун, хехго бакӀа бахарун, къайи-цӀагун, вас Маккаялде Аминатихъе щвезавизе уна гьай. Гьанже Аминатихъе щведал, хӀинкъун ва ХӀалимат йихьидал, щибин лъугьарабила абула Аминатица, цинги ХӀалиматица абулаха, гьав васас цо жо ккеялда хӀинкъун йигил жий, ккараб жо бицунаро. Гьанже Аминатица абула, мун хӀинкъугейин, кӀудияб шаънуялъул бетӀергьан вугин гьав нилъер вас. ХӀинкъугейил сунданиги. Кинниги гьеб бакӀалда ратӀалъизе ккола ХӀалиматги, рахьдал вас МухӀаммадги, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб бакӀалда Аминатихъ васги тун тӀадйосуна ХӀалимат. Гьанже гьеб буго нилъеда лъазе тӀадаб жоха. Къокъго гьабун бицанани, халат гьабун бицанани, гӀезегӀан заман уналда, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьавиялда сверухъги, цинги гъов 2 сонги хадубгиялъ ХӀалиматида аскӀов хахизавулев заманалъги гӀемерал батӀи-батӀиял лъугьа-бахъинал руго, гъов цӀехолаго гъов гьавун вукӀин лъалел тушбабаз гъов кин валагьулев вукӀарав, гъоса хадуб кин цӀех-рех гьабулаго чамги ракь тирараб, кинниги Аллагьас МухӀаммад кин цӀунараб, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб кинабниги жо подробно лъазе къваригӀарав чи, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасул хӀакъалъулъ хъварал тӀахьазе раккизе ккела. Гьанже, авалалъулха, аварагасул гӀалайгьиссалату вассалам, бицунеб бугонаниги, аварагасда нахърилълъарал, гъосда релълъарал сагӀадатазул бицунеб бугонаниги, нилъеда тӀаде Аллагьасул рахӀматал рещтӀунин абун, нилъеда тӀаде рахӀматал рещтӀунел дарсал, иншааллагьу рахӀман, нилъеца нахъа цереги гьаризе руго, гьалъул продолжениеги букӀине буго. Жибго нилъеего баракаталъеги, нилъеца ракӀалде чӀезабизеги, нилъецаго, нилъеего мисаллъун босизеги цо кӀиго къисаги бицина, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасул хӀакъалъулъ, аварагасул гӀумруялъ жаниб ккараб. Цо пуланав гӀолохъанчи вачӀуна цо къоялъ аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндие, я Бичасул авараг, жиндие зина гьабизе биччайилан. Цинги гъосда кӀал кьабичӀого, гьеб жо хӀарамаб жо бугил абун, гъосе вагъичӀого, аварагас гъосде абула, берцинаб мацӀалдалъун, дуе гьеб зина дурго эбелалъе гьабизе бокьилищ чияца? Гъос абулила, бокьиларил. Цинги аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам, цогидал гӀадамазеги бокьуларил гьа жидерго эбелалъе зина гьабизе. Гьанже хадубги гьикъула Бичасул аварагас, дур яцалъе гьабизе бокьилищ? Гьелъиеги жаваб бачӀуна бокьиларил абун. Цогидал гӀадамазеги бокьуларилхайил абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Хадуб гьикъула, дур ясалъе гьабизе бокьилищ чидаца? Бокьиларил абула. Цогидал гӀадамазеги бокьуларилхайил абула. Гьединго дур инсул яцалъе гьабизе бокьилищ? Бокьиларо. Гьединго цогидал гӀадамазе бокьуларо жидерго инсул яцалъе гьабизеги. Дур эбелалъул яцалъе цогидал чагӀаз зина гьабизе бокьилищ? Гьелъиеги жаваб бачӀанила гӀолохъанчиясул, бокьиларин жиндие. Гьеб мехалъги абула, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас, цогидал гӀадамазеги бокьуларо жидерго эбелалъул яцалъе зина гьабизе. Гьединги абун, гъов гӀолохъанчиясда тӀад кверги лъун, салат-салам лъеяв аварагас абула, гьадинаб дугӀа гьабула: «Аллагьумма гъфир занбагь ва тӀагьгьир къалбагь ва хӀассин фаржагь». Я дир БетӀергьан, дуца гьасул мунагьги чуре, дуца гьасул ракӀги бацӀцӀад гьабе, дуца гьасул фарж, гӀавратги цӀунейил абун. Гьеле гьеб дугӀа гьабун хадуб, гьев гӀолохъанчи лъугьанила киданиги бегьулареб бакӀалдехун бергицин балагьуларев, сундениги вуссунарев чи лъугьанила гъосул. Гьеле гьединаб мисал нилъецаго, нилъедаго цебе тӀамунани, бигьа букӀуна, цинги дугӀаги гьабунани нилъеегоги гьединалго мунагьалдасан цӀунизе диналъул вацалазеги кӀудияб пайда кьезехъин буго, аварагасдасан мисал босун нилъ хьваданани, гӀалайгьиссалату вассалам. Цогиги, Мадинаялъул ракьалда вукӀунила аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, мадугьалихъ цо ягьудияв. Гьанже аварагасул бугеб къуватги гъосул ругел асхӀабзабиги гъолъукьаги хӀинкъун гъов ягьудиясда тӀатун зарал гьабизе кӀоларого букӀунила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Цинги къаси сардилъ нахъа лъиданиги вихьулареб заманалда вачӀун, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кӀалтӀа заз-хъарахъ чороклъи балаанила гъос. Гъосие зарал гьабизе бокьун. Гьанже рокъове тӀадги вуссун анила, лъиданиги лъалареб жойилан толаанила гъос. Гьанже цо заманалда унтула гьав жугьутӀав ягьудияв, унтидал, унтун заманго балелде цо къоялъ ваккун вачӀуна асул бищунго жинда ццин бахъунев, салат-салам лъеяв авараг гьасухъе тӀаде. Цинги жанив вачӀиндал виххун ас гьикъула: «Я МухӀаммадин, дуда дун унтун вукӀин кинила лъарав?» Гьанже аварагас гьимизеги гьибун абула, гӀалайгьиссалату вассаламас, жинда мун унтун вукӀин лъанин, дир нуцӀикӀалдасан доб заз-хъарахъ чороклъи тӀагӀараб мехалъил абун. Гьеб бакӀалда гъав ягьудияс кӀиябго шагьадатги бегьун, ислам къабул гьабулила. Гьанже нилъеда аскӀоб зарал чияца гьабула, кигӀанги гьабула, цо-цояз барччула, цо-цояз барччуларо, цинги цо-цояз, кигӀан захӀмалъананиги, лъикӀлъи данде гьабун гуронани, данде зарал гьабуларо, аварагасул тӀабигӀатги ккун, гӀалайгьиссалату вассалам, данде лъикӀлъи гьабунани, пайда кутакал цӀикӀкӀаралъун лъугьине буго. Гьанже гъодинаб пайда, авараг вукӀанила, гӀалайгьиссалату вассалам, кутакалда исламалде гӀадамал рачӀине бокьулев, гӀадамал хвасарлъизе бокьулев, гьелъие гӀоло жинца рухӀ бичулев, гьелъие гӀоло жинца кигӀанги кӀудияб заралги барччулев, гьеб зарал барччиялъул хӀасилалда, лъикӀлъи, цинги берцинаб тӀабигӀат бихьизабиялъул хӀасилалда, гӀемерав чи исламалдеги вачӀунаанила, дол мушрикиназаса букӀаниги, ягьудазаса букӀаниги, киналго авараг рокьуларого рукӀарал, аварагасен данде рагъулел рукӀарал халкъазасан, гӀадамазасан чагӀи. Гьанже гъоб нилъеца гӀемер мавлидалъул байбихьудаги цӀалулаха, بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم. ХӀакълъунго нужехъе вачӀун вуго, абулеб буго Аллагьас нилъеде. Илчи, чапар вачӀун вуго нужедаго гъорлъан. Ай, Адамил лъималалъан нужго гӀадин, эбел-инсуца магьариги лъун, букӀин кколеб къагӀидалъ, обычный къагӀидалъ данделъизе данделъун, нужедаго гьоркьосан ваккун вачӀун вуго, витӀун вуго нужехъе илчи, чапар. عزيز عليه, гьесие кутаклъула, гьесие кӀодолъула, ما عنتم, нужее зарал кколеб жо, нуж гьалаглъулеб жо, цинги куфруялда хутӀи букӀаниги, ширкалда хутӀи букӀананиги, яги нилъее гьадин тӀасан кколеб зарал букӀаниги, жанисан батӀинияб рухӀалъе, ракӀалъ кколеб зарал букӀаниги, рухӀияб букӀа, загьирияб букӀа, бокьараб зарал, гьесие кутакалда кӀодолъула абулеб буго Аллагьас. Гьесда унтулила гъоб, гьесда квеш бихьулила гъоб. حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. Гьанже кутакалда хьул лъолевги вуго гьев, абулеб буго Аллагьас, нуж иманалде рачӀиналде, нуж лъикӀаб гӀамал гьабиялдехун, лъикӀлъиялде, тавбуялде, лъикӀаб гӀамал цӀикӀкӀун гьабиялде, куфруялда ругел чагӀи ругонани, куфру-ширкги тун, иманалде рачӀиналде кутакалда хьул цӀакъавги вугила гьев, абулеб буго Аллагьас нилъеда. Цинги муъминзабазда кутакалда гурхӀел цӀикӀкӀаравги вуго. Муъминзабазда кутакалда гурхӀулевги вуго гьев. Гьанже гъодинги абун, хадуб абулеб буго Аллагьас: «فإن تولوا فقل حسبي الله». Аварагасде абулеб буго: «Гьел дудаса руссани, авараг, дуде иманги лъечӀунани, дуца абе: дие Аллагь гӀела. Гьев Аллагь гурони цоги магӀбудги гьечӀо. عليه توكلت وهو رب العرش العظيم». Гьев Аллагьасде буго дица таваккал тӀамулеб, гьевги вуго кӀудияб гӀарш-курсалъул БетӀергьан. Гьедин абизе малъулеб буго аварагасде, субхӀанагьу ва тагӀала, Аллагьас. Гьанже цоги абулеб буго, Аллагьас аварагасде рещтӀунеб буго аят, гьелъул магӀнаги ккола, «فبما رحمة من الله لنت لهم» абулеб буго. Аллагьас лъураб рахӀматалдалъун, Аллагьасул рахъалъан бугеб рахӀмат цӀобалдалъун, авараг, мун гьезие тамахлъана. Мун гьезие гьуинлъана, дур тӀабигӀатги гьезие берцинлъана. Гьанже хадуб абулеб буго: «ولو كنت فظا غليظ القلب», мун вукӀарани ракӀ кӀалхъачӀав, ракӀ бицатав чи, «لانفضوا من حولك», гьел цо-цоккун дуда сверуса тӀагӀизе рукӀанила. АсхӀабзабиги тӀагӀизе рукӀана, лъимал-хъизан агьлуги тӀагӀизе букӀана дуда сверухъа, мун хъачӀав, мацӀ-кӀал бегӀерав, цинги гъодинаб бицатаб, захӀматаб характералъул чи вукӀарани. Абулеб буго Аллагьас, гӀалайгьиссалату вассаламасде, гьанже авараг гурел чагӀаздехун, тем более, хӀалтӀизабиларищ гъоб хӀукму? Нилъ хъачӀалги, кӀал бегӀералги, цинги мекъа жо бихьанани сразуго тӀад речӀчӀизе рахъунелги ругонани, нилъеда сверухъа кигӀан нилъее хириял чагӀи ругонаниги, гьелги тӀагӀине руго, гьел тӀагӀиналъе гӀилла-сабабги нилъго, нилъерго хъачӀаб кӀал-мацӀ кколеб буго. Гьедин гьечӀого рукӀине, аварагасда релълъун, гӀалайгьиссалату вассаламасда релълъун рукӀине, гьезда релълъун, тӀабигӀат берцинав, кӀалдиб бугеб мацӀ хӀеренав, ракӀ хӀеренав, бицунеб рагӀи гьуинав чилъун вукӀине кколеб буго нилъ. Гьедин ругонани, нилъеца кигӀан тӀалаб гьабичӀонаниги, нилъер агьлу-хъизамалги нилъеда сверухълъи нилъедехун цӀалеб буго. Аллагьас гьезие нилъ гьуиналлъун гьарулеб буго гьезул ракӀазе. Гьанже цо херай кӀодо йикӀунила, Маккаялда авараг вугеб заман буго, гӀалайгьиссалату вассалам, доб исламалъул байбихьудаха. Херай кӀодо йикӀуна Маккаялдасаги къватӀие гӀумру гьабулей, цинги долъухъе щолаанила батӀи-батӀиял харбал мушрикуназдасан, куффараздасан, Маккаялда вахъун вугин цо МухӀаммадин абун цӀар бугев чи, жинца жив Аллагьасул рахъалсан дин малъизе витӀарав чапар вугин абун абулев, жинца гӀадамалги махсараде кколев, жинца гӀадамазе сихӀруги гьавулевилан абун. Гьанже гьай херай кӀодо цо къоялъ Маккаялде щола базаралде къваригӀараб тараб жо босизе. Гьанже босулеб жоги цӀакъго гӀемерлъун баччизе кӀоларевгӀан добги цӀикӀкӀун нухда яхъун чӀола гьай, лъицадай жиндие кумек гьабила гьаб къайи рокъоб босизейилан абун. Гьанже кигӀан гӀемер батӀи-батӀияв аскӀосан унев чиясде гьарананиги, лагъзадериде гьарананиги, чӀахӀиязде гьарананиги, кумекги гьабичӀого, ракӀги бакъван, хьулги къотӀун йиги заманда вачӀуна алде тӀаде МухӀаммад, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги алда МухӀаммад лъаларого вукӀуна, лъалев вукӀунаро. Гьанже тӀаде щведал, цӀех-рехги гьабун, алъе къваригӀараб жоги лъан, МухӀаммадица абулаха, гӀалайгьиссалату вассалам, жинца босилин гьеб дур къайи дуе къваригӀараб бакӀалде. Гьанже барччун мугъзада долъул къайигун, кигӀан рикӀкӀад долъул рукъ бугонаниги, Макка шагьар тун къватӀихун бугонаниги, цониги бакӀалда хӀухьбахъизегӀаги чӀезеги чӀечӀого, свакан вугилан зигара-бакъаги баккичӀого, рокъове щвезегӀан барччула ас алъул къайи, гӀалайгьиссалату вассаламас. Рокъове щведал къайиги гӀодоблъун нахъвуссине лъугьиндал, дой гӀаданалъ абулаха, гьанже дуе баркала кьезе, духъе кьезе мухь кодоб бугей гӀаданги дун гьечӀин, кьезе жоги гьечӀин жиндихъ. Амма жинца дуе цо лъикӀаб насихӀат гьабилин. ЦӀакъ лъикӀав чиги вихьулин мун. Дова Маккаялда вахъун рагӀунин цо авараглъиялдалъун дагӀба балев чи, жинца гӀадамалги махсараде кколев, жинца сихӀруги гьабулев чи, МухӀаммадин абун цӀарги бугев, вореги хайилла дуца дов чи ритӀухъ гьавизе гурин. Цинги гьимизеги гьимун МухӀаммадица абулел, гӀалайгьиссалату вассалам, гьев дуца абулев чи дун вугин абун дица абунани, щибила дуда ракӀалде кколеб? Ай, хаган хутӀанила. Цо дагьаб балагьунги чӀун, тӀокӀа тӀад каламги гьабичӀого асухъги балагьун алъ абунила: «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду аннака расулуллагь». Дица нугӀлъи гьавула Аллагь цо вуго, гьединго нугӀлъи гьавула мунги Аллагьасул расул вугин абун, гьеб бакӀалда ислам къабул гьабунила. Гьебги буго нилъее мисаллъун бугеб аварагасул тӀабигӀат, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьединго Маккаялъул ракьалда цо нухалъ КагӀба-рукъалда гӀемер рикӀкӀад гьечӀого авараг вукӀанила гӀодов чӀун, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеб заманалда дагьаб цебеккун рикӀкӀадасан вачӀун цо чи, даран-базаралъе вачӀарав чияс варани бичулила, гьесул бичулев вараниги Абу Жагьлица бичун босулила. Дагьаб нахъа гӀарац кьезейилан абун, рокъоса гӀарац кьезейилан абун. Гьанже гъосухъе гӀарац босизе индал, гьанже Къурайшазул кӀудияв хан вугелъул, асухъ гӀарац бахъулев чи щивха вукӀине, кьеларин абун, данде чӀола Абу Жагьал. Гъос гӀарацги кьечӀого гьабизе жо тӀагӀарав гьав рикӀкӀадаса вачӀарав авараг, вачӀинги вачӀун КагӀба-рукъалда аскӀов цо вахунеб бакӀал тӀадеги вахун ахӀулила: «Я маъшара Къурайш», ахӀулила, «Я маъшара Къурайш» абун, Къурайшаздехун хитӀабги гьабун ахӀулила, жиндихъа вараниги босун букӀун, Абу Жагьлица гьелъухъ гӀарац кьолеб гьечӀин, гьечӀищал нужеда гьоркьоб жиндие кумек гьабизе чи. Гьанже гъол Къурайшазда лъаларищха Абу Жагьлидаги МухӀаммаддаги гьоркьоб бугеб дагӀба-рагӀиги, дов Абу Жагьлие гъов кьолареб куцги, гъов жоги лъан, махсараде ккун дол Къурайшаз абулила, дов чиясе балагьила вихьулищила гъов букӀнилъ гӀодов чӀун вугев чи, МухӀаммадги вихьизавун, гӀалайгьиссалату вассалам, гъосухъе айила, гъос босулила дуе къваригӀараб жо Абу Жагьлихъа, махсараде ккун абулила. Босуларелъи лъан гӀадин абу жоха. Гьанже вачӀуна гьав чи МухӀаммадихъе, гьаз дида мун вихьизе гьавулев вугоха. Дуца гьабидарищ дие кумек, пулан Абул ХӀакам, Абу Жагьлихъа дир боцӀи нахъе босизе. Гьеб бакӀалда тӀад щибниги гӀилла-гӀузру бачинчӀого, вилълъа-хайилаги абун, гъов чиги вачун Абу Жагьлил рокъове уна авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Цинги рукъалъ рукӀалде щведал нуцӀида кӀутӀула, жанисан ахӀула, щивила кӀалтӀа вугев. Ана МухӀаммадил авла ас, дун вугел МухӀаммад. Цинги рагьула гьас нуцӀа, гьурмал кьерги бугоанила гъосул тӀун, сородулевги вугоанила. МухӀаммадица абулила, гӀалайгьиссалату вассалам, гьав чи вихьулищила, гьав чиясе кколеб хӀакъ кьейила хехго асухъе. ТӀад кӀалъачӀого Абу Жагьл жаниги ун, ас абулила, дун жани абсагӀат жаниги ун босун вачӀинила, нуж нахъе унгейила жо вачӀинчӀого. Жаниги ун, кколеб боцӀиги босун къватӀиги вачӀун, майила кодо кьолила гъосда. Гьанже ал махсараде кквезе къваригӀарал къурайшияз азул кколеб бахъулеб жоялъухъ балагьизе цо чапар витӀун вукӀунила азда цадахъ нахъа хал кквезе, дов чиясда бихьиларищха лъугьа-бахъараб жо, векерун вачӀунел къурайшиязухъе абулилаха. жакъа Абу Жагьл хӀинкъанилаха МухӀаммад кьейилав. ГӀажаиб жо бихьанила жинда, сородилаго тӀункьергун къватӀиги вачӀун, МухӀаммадица абураб жо гьабунила гъос. Гьанже дов чи вачӀунила азухъе, нужеца лъикӀ кканила жинда гъов МухӀаммад вихьизавун, гъос жиндие кумек гьабунилаха, Абу Жагьлихъа къваригӀараб нахъа босанила жинца гъос, босанилавунха. Баркалла кьезе гъове вачӀунила. Гьанже тӀадгӀунтӀун сразуго Абу Жагьлги вачӀунила азухъе. Гьанже ал къурайшияз абулила Абу Жагьлде: «Гьа, щибила ккараб жакъа? МухӀаммадица хӀинкъизейищила гьавурав?» «ويحكم», абулила Абу Жагьлица. Нужеда балагь рещтӀаял, къурайшал, гьанже жинда бихьараб жо бихьун букӀарани, нужецаги кьезе букӀанила абураб магӀналда кӀалъалила. Дов МухӀаммадица нуцӀида кӀутӀараб мехалъ, киса бачӀараб лъаларила, ракӀалде тӀаде квешаб хӀинкъи рещтӀун бачӀанила жинда, хӀинкъуца хванила жив, сородизеги лъугьанила. Гъосие нуцӀаги рагьун къватӀив ваккидал, гъосда нахъасан зодоб цураб кӀудияб варана бихьанила жинда, жинда тӀадеги къулун, жинца отказ гьабун цо рагӀи бицун букӀарани, гьадаб вараниялъ тӀутӀун кваназе вукӀанила жив. Жиндир бакӀалда нужги рукӀарани, нужецаги кьезе букӀанила абураб магӀналда кӀалъала Абу Жагьл. Гьанже гъозул кидаго гьитӀинаб къоялъ нахъе Абу Жагьлица толарогун, кидаго гьоркьоб лъикӀ букӀичӀо. МухӀаммад тӀад издеваться гьавизе лъугьун, МухӀаммадица данде жо абичӀого гьагъадин гӀумруялъго ровесники вукӀун, къецалда арал чагӀи рукӀана гьал. Гьоркьоб лъикӀаб букӀичӀо. Гьанже гъо бакӀалда Гьарун чи вачӀараб мехалъ, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас рес букӀана, гьев чиги чӀухӀарав чи вуго, дица малъараб гьабулев чиги гьев чи гуро. Гьанже гьев чияс аскӀове лъана, дица малъарги гьес гьабизе гьечӀо, батӀи-батӀи гӀилла бачизе рес букӀана. Амма рикӀкӀадаса вачӀарав гьоболасул адабги гьабун, жиндирго кигӀан кӀудияб гӀузру бугонаниги, гӀузруги бачичӀого, Аллагьасе гӀоло асие кумекалъе ун досухъе ккун, букӀине кколеб къагӀидалъ хӀинкъичӀого, къачӀого, нахъе къачӀого абуна гъос гъосде абизе ккараб жоха. Гьанже гъо бакӀалда гьоркьов Аллагь жиндие гӀоло ихласалда ракӀбацӀцӀадго жиндир лагъас цо жо гьабизе лъугьанани, Аллагьас кумек гьабичӀого киданиги толаро. Жакъа нилъги батӀи-батӀиял гӀузраби рачанани, гӀузрабиги рачун хутӀула нилъ кидаго. Амма батӀи-батӀиял гӀузрабазде балагьичӀого тӀамун галигун Аллагьасе гӀоло цо жо гьабунани, Аллагьас гъо бакӀалда гӀилла-сабаб рекъезабичӀого киданиги толаро. ХӀинкъизавизе ккани дов чиги хӀинкъизавула, дов чи кантӀизавизе ккани кантӀизеги гьавула, дов чиясул ракӀ хӀеккизавизе ккани эбги хӀеккизавула. Кинаб жо гьабулев чи Аллагь вугоха. Аллагьасул рахъалдасан бугеб гӀавну, кумек, гьеб бараб букӀуна нилъер рахъалдасан бугеб ихласалда. РакӀбацӀцӀадго бугонани, живго жинцаго бачун уна гъоб. ХӀинкъиги бихьизабичӀунани, ккараб бакӀалда рагӀи абизеги кӀолеб бугонани, гьеб хутӀараб жо Аллагьас жинцаго рекъезабула. Жакъа къоялъ почти лъугӀараб жо бугил абизе бегьулеб жо буго гьеб. Ккараб бакӀалда насихӀат гьабиги нилъер букӀунаро, абизе ккараб бакӀалда рагӀи абиги нилъер букӀунаро, цинги нуцӀаги къан, жиндихъго гӀенеккулев чияс аскӀов гӀодов чӀун чай гьекъолаго, гьебмехалъ кӀола гьасда лъикӀабги квешаб бицинеги, абизе ккараб жо абизеги, амма дов жинда баде жанив жо абизе кколев чи вихьараб мехалъ, асул гъоб абизе ракӀалда букӀарабщин жоги кӀочон тола, досул лъикӀ гӀамал гурун асда бихьизе бихьуларо, дос бицарабщин жал тӀад рекъон чӀола. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, асхӀабзабазде: «ألا إنما الدين النصيحة», – ил абун. Нуж гӀенекке, кантӀе нуж, дин абураб жо гьеб жо насихӀат буго. Гьанже асхӀабзабаз гьикъулеб буго Бичасул авараг, насихӀат лъейила гьабилеб? Аварагас жаваб гьабулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, насихӀат Аллагьасеги гьабе, Аллагьасул тӀехьалъеги гьабе, Аллагьасул илчи-чапар расуласеги гьабе, муъминзабазул цевехъан имамасеги гьабе, гьединго гӀаммаб халкъалъеги гьабилавун. Гьанже жинцаго бицунеги буго кинаб гьабизе кколебали, гъол хӀадисазул шархӀазда хъванги буго гьеб, Аллагьасе гьабулеб къагӀидаги хъван буго, Аллагьасе чӀезабизе тӀадабщинаб сифат чӀезе гьабун, Аллагьасул амру-нагьи мутӀигӀлъун, Аллагь вихьулевги гӀадин гӀибадат гьабун, гьабула Аллагьасе насихӀат, гьединго Аллагьасул китаб, Къуръаналъе насихӀатги гьабула, доба жаниб бугебщинаб амру-нагьиялъеги, ахӀкамазеги нахъвилълъун, доб жанир ругел къисабаздаса мисал босун, гьединго Аллагьасул илчиясеги гьабула, гӀалайгьиссалату вассалам, гьесул суннат ккун, гьесул ахлакъал-тӀабигӀатал ккун, гьесул суннат тӀубаларел чагӀазухъе гьеб щвезеги гьабун гьабула. Муъминзабазул амирасе, имамасеги гьабула, досие битӀун хьвадизе, битӀун гӀадлу гьабизе, битӀун хӀукму гьабизе тавфикъ кье, Аллагьил абун кидаго дугӀаялда вукӀинги, досухъа мекъаб жо ккун бихьанани, досие аскӀове лъун, къватӀив чӀвазавичӀого, берцинго насихӀат гьабиялдалъунги. ГӀаммаб халкъалъеги гьабула, жиндиего букӀине бокьулебщинаб жо диналъул вацал-яцалазе букӀине бокьиялдалъун. Цинги дин, дагӀват, гьел диналъул вацал-яцалазе щвезе гьабиялдалъунги. Цинги дозие кидаго гъоркьичӀаравлъун вукӀин, магӀишатияб, дунявияб рахъалъ букӀаниги, динияб рахъалъ букӀаниги кидаго кумекалъе хӀадураравлъун вукӀин. Цеве салафу-салихӀунал заманалда бихьинчийила абулаанила къваригӀараб къоялъ гьале дунила абун ватулев чиясда. Жинде хӀажатги ккечӀев, къваригӀичӀеб мехалъ вихьизеги вихьуларев, ватизеги ватуларев. КъваригӀичӀебщинаб бакӀалда ватуларевха. Ма ла ягӀниялдаги вуссун, жиндир ирга щолареб, бер щолареб, квер щолареб бакӀалдеги ваккардун, гьалда тӀад хабарги бицун вукӀунарев, къваригӀараб къоялъ гьале дунила абун ахӀизе ватулев чиясда абулаанила цеве бихьинчийила абун. Жакъа, наоборот, кканиги ккечӀониги, къваригӀичӀебщинаб харбида гьоркьове лъугьун гаргадулев чиясда абулеб буго нилъеца рагӀи абулев чийила абун, бихьинчийила абун. ХӀакъикъаталда, гьелъул гӀаксияб рахъ букӀана цеве салафу-салихӀуназда гьоркьоб бихьинчи бахӀарчилъила абун цӀар чӀвалеб тӀабигӀат, гӀамал. Аллагьас бицарабщинаб жоялда гӀамал гьабизе тӀоцебе бицарав чиясеги гӀенеккаразеги тавфикъ-гьунар кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.